cha moyo wake, ndipo anati anafunitsitsa kugwira ntchito yotumikira Mulungu, koma anati palibe chomwe chinatheka mpaka napomwe anamvera mayitanidwe a Mulungu kuti alowe ndale. Anonasambira kuti aliyense ayimayitanidwe ake ndipo ngati upanga zinthu zomwe iweyo Ambuye sanakutanire zimalephereka ndipo maita manyazi. Nape example yanga unena kuti panali zino ndingapanga ineyo nikaona ngati kuti coding yanga mayitanidwe ngati kumene koko, koma ndi tumayesa kulimbikira mundu unagula malo kunzuzu kundikepo school yanga ya theology and discipleship na panga plan zibusangapo tifusano za discipleship, koma ngapanga maplano bizindalama simatheka yayi ndino kena kona kuti I think isiani simbali yanga ndimamva mayitanidwe akundaleko, koma ndimakana kwambiri for 8 years makandi ukana kwambiri, koma unani where we are today. Mlembi wamkulu wa mpingo wa CCAP Livingstonia Synod M'busa William Tembo anapempha anthu mdziko muno kuti adzatuluke mwaunyinji ndi kukavota kuti asankhe mtsogoleri wa kumtima kwawo. Apa M'busa Tembo analangiza atsogoleri a ndale kuti asapange ndale zonyozana koma zomanga dziko. Pena kwa atsogoleri amene afuna kusankhidwa poyamba tiwafune zabwino zonse. Number 2, tinene kuti tichite kampeni ya mtendere. Zikafika pa 16 September zizadusa izizi. Tisanyozane, tikondane, tilangizane. Akhristu tonse tikavote. Nthawi zina akhristu timaganiza kuti kuvota ndi tchimo. Ayi, kuvota si tchimo. Ndingolimbikitsa akhristu onse makamaka amene analembesa tipite munyinji watu tikavota. Msonkhano waukulu ukuchitika pansi pa mutu wakuti mudzadziwa choonadi ndipo choonadicho chidzakumasulani. Mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress MCP Richard Chimwendo Banda walangiza anthu amwe mzinda wa Lilongwe kuti adzavotere President Dr. Lazarus Chakwera pa chisankho chikudzachi chifukwa cha ntchito zolozeka zomwe boma lake lagwira mzaka zochepa zokha. Achimwendo Banda anena izi pa msonkhano omwe anachititsa pa bwalo la Chilima Mpunga ku Ntandire mu mzindawu. Isaac Jali ali ndi ripoti. Pa msonkhano umene anachititsa pa bwalo la Chilima Mpunga ku Ntandire mu mzinda wa Lilongwe, mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Party MCP Richard Chimwendo Banda anachenjeza anthu a mu mzindawu kuti asamvere zonena za atsogoleri azipani zotsutsa boma. Achimwendo Banda anakumbutsa khwimbi limene linasonkhana ku Mtandire za ntchito za chitukuko zosiyanasiyana zimene boma lagwira mu mzinda wa Lilongwe, kuphatikizapo chitukuko cha misewu ya makono. Pa ntchito za umoyo ndi zina zosamalira anthu, Achimwendo Banda anatchulapo kumangidwa kwa zipatala zosiyanasiyana m'maderanso osiyanasiyana a dziko lino, ntchito yomanga nyumba za asilikali, kufikitsa madzi ndi magetsi mwaulere m'madera osiyanasiyana a dziko lino, kupereka ndalama za mtukula pa khomo kwa mabanja amene ali osowa, kuteteza anthu achalubino, komanso kukweza pa ntchito aphunzitsi, anthu ogwira ntchito za umoyo ngati zina chabe mwa zimene boma lachita mukanthawi kochepa. Kotero Richard Chimwendo Banda anapempha anthu a mu mzinda wa Lilongwe kuti pa 16 September akavotere Dr. Lazarus Chakwera. Tauni ino yasunga ni misewu ya Nyuwani. Kunoko kunalibe msewu. Taika msewu wa Nyuwani ukafika mpaka noko. Kuntunda kutumanga 4 ways. Magamu dawiri ku magamu dawiri. Kunoko anthu akunoko olo mundu atabwera kudzapusisa chotani sangavomere. Tifandi malo amene anatayidwa kwa zaka 14 imene DPP malamuliro. Anthu awawa analibe magetsi. Tikuwapatsa magetsi aulere. Analibe madzi, tapatsa madzi aulere. Nde akaname kwina koma kunoko ndikhala ngati kwaseka kwambiri anthu kumadzanamiza zonyoza Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Ndaife tinanena kuti president musayankhe tipita ndife ana mwaona nokha kuti pa uwana wathu ground ladzaza times 2 kuposa amene anadzadzera iwo dzulo. Chifukwa chonena kuti sitikufunika Chakwera kuti adzawuze anthu awawa ntchito za manja a Chakwera zikunchitira umboni. Mawu ake mkulu wa achinyamata mchipani cha Malawi Congress Party MCP Ababa Stephen Malondera apempha achinyamata mchipanichi kuti alimbikitsebe bata ndi mtendere ndi kuti asabwezere zina za mtopola zimene azipani zina zotsutsa boma anachita posachedwapa. DPP kudziwa kuti chake palibe pa chisankho chimenechi. Ili ndi chikhalidwe chokonda kukhapana. Ndiye ndikupempheni azanga a Malawi Congress Party achinyamata kuti chonde osabwezera.
game iyi tikukawina pa 16 September pano, ndipo Chakwera akupitirira ngati president wa dziko la Malawi. Ndiye chonde tiye tisabwezere zoyipa zimene achita anzathuwa. Ndipo m'mawu ake senior chief njewa ya mboma la Lilongwe yalangiza zipani zonse za ndale kuti zisanachite misonkhano ya ndale zizipempha chilolezo kwa mafumu, ati popeza kuti zimenezi zimathandiza kupewa zisokonezo. Langizo langa ndikupempha zipani zosiyanasiyana kuti asanapange msonkhano ayenera kukaodera kuti tidziwe kudera kuti kuchitika izi. Chifukwa kumatheka gera kuti limene lasankhidwalo kupezeka kuti wina wakagogoda kali wina sonkomabwera mwina mosakagogoda. Chimenecho tupempha ngati azipani zosiyanasiyana kuti akamafuna kubwera kudera kuno kuyeneke wodeledwa kuti tsiku lakuti tikafuna pa Chilima Mpunga tiyayankhe kuti palanzano mwina amukoze tsiku lina. Padakali pano kwangotsala sabata ziwiri kuti Amalawi akaponye voti yosankha president, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala. Isaac Jali, MBC Lilongwe. Yemwe akuyimirira chipani cha DPP dera la Mangochi Nkungulu, Gerard White, wati ndi khumbo lake lofuna kusintha mbiri ya derali kuti likhale lozidalira pa nkhani ya chakudya kudzera mulimi wa mtherera. Iwane na izi pa msonkhano okopa anthu omwe anachititsa mmodzi mwa Kafucheche dera la mfumu yaikulu Chimwala Mbomali, komwenso kunafika wachiluka mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawochi Bright Msaka mwa ena. Iwo kufotokoza. Ngati MP wa kuno ku Mangochi Nkungulu amene ndaona mavuto amene akukumana nawo anthu kuno ku Nkungulu. Toyamba ife masomphenya athu ndionera kuti tikonze ulimi wathu kuno ukhale ulimi wa business. Paja ife tagwizana kuti tipange introduce imene kuti tiye Chimwala Green Belt Initiative imene tifuna tizikhala ndi ulimi onera kuti ngati anthu atafune kupeza chimanga chochuluka aziganizira za Nkungulu constituency. Ngati afuna kuti akapeze mpunga aziganizira za Nkungulu constituency. Ngati afuna china chilichonse chokhuzana ndi chakumunda azichipeza kuno. So zimenezi zatheka chifukwa kuti tili ndi ubale wabwino ndi mafumu onse amene ali kuno ku Nkungulu constituency. Ndipo mmawawo ansaka ati chipanichi chikuyesetsa kuchititsa misonkhano yokopa anthu mwabata ndi mtendere polimbikitsa umodzi. Ifeyo achipani cha DPP chilibenso nkhawa ina iliyonse. Kampeni ikuyenda bwino. Chikondi cha Malawi onse chili pa Professor Arthur Peter Mutharika, especially kuno ku Eastern region. We are united around one name, ya Professor Arthur Peter Mutharika. Chipilira kumenya nkhondo. Nkhalakale pandale Brown Mpinganjira walangiza anthu aku achikanda ku Mulanje Bale kuti adzavotere Dr. Lazarus Chakwera pa mpando wa president komanso phungu ndi makhansala a chipani cha Malawi Congress MCP kuti chitukuko chipitirire mderali. Mpinganjira alankhula izi pomwe anachititsa msonkhano pa skulu ya chikanda ku Mulanje Bale. Iwo akufotokoza. Tadusa munyengo zovuta koma sikuti tikhala munyengo zovuta zomwezo. Bible lana kuti muchipululu simofera tadusa munyengo zovuta. Tsopano tikuona kuwala kumeneko chitukuko chimene achiyamba kale Dr. Chakwera chimene achichita madera ena ndi ena. Tikufuna tsopano chichoka kumene kuti chibwere chidzafike kuno kumudzi. Ndi chifukwa chake tafika kuno kuti anthu awa alimbe mtima asakhumudwe asaganize kuti moyo wawo ukhala waumpawi mpaka kale iyayi, koma adziwe kuti tsiku lina Chakwera abweretsa kuno chitukuko chimene chikasinthe miyoyo yawo. Tonse tikudziwa kuti President Chakwera akuwinanso pa 16 September akhala akupitirira. Ndiye kunoko kuti zinthu ziyende bwino kuti chitukuko chifike kuno ndikofunika kuti kuno tisankhenso kansala amene achita kukafika pamaso pa Chakwera, tisankhenso MP amene achita kukafika pamaso pa Chakwera ndikulankhula nawo ndikutenga zitukuko ndikumabweretsa kuno. Mwamona candidate wa kuno wa kansala ni mwana wa mwana weniweni. Tikufuna kuti iyeyi
ndi amene akudziwa mavuto a anyamata anzace. Iyeyi akakwaniritsa kuwayimirira anyamata anzace. Timanena kuti anyamata ndi atsogoleri amawa, ndipo ndizoona. Koma kuti akhale atsogoleri abwino mawa, ndikufunika kuti lero tiwaphunzitse. Posi tiwaphunzitsa tangokhala nyumba. Pa nthawi ino ndiyokuti asankhe anyamata anzawo anthu abwino kuti awatsogolere, amuphunzitse utsogoleri. No, achinyamata onse azidziwa kuti zofuna zawo, mawu awo akumveka kuboma kupyolera mwa nyamata anzawo. Ndipo yemwe akupikisana nawo pa mpando wa phungu oyimira chipani cha MCP Mai Mese Mania apempha anthu kuti adzawavotere ku Mulanje Bale kuti derali litukuke. Ineyo ndaona kuti ndimire kuno kufika cha zochitika zimene zochitika kuno makamaka azimayi akuponderezedwa mu zinthu zochitika zambiri makamaka mabizinesi komanso maudindo azimayi ambiri kudera kuno samayika m'maudindo komanso kunoko anthu ambiri akumwa madzi osakhala bwino akumamwa madzi a msithaku palinso anthu ena amene akuvutika ana kumayenda mitunda yautali chifukwa chosowa mabridge abwino mvula ikavumba amapeza kuti ana akwanira kupita ku school fayo kuti kusefikira kwa madzi kuti awoloke zimavuta komanso ineyo chachikulu ndifuna ndizathandize kwambiri azimayi mabizinesi ang'onoang'ono kupangisa magulu amene angakwanise kupanga mabizinesi apagulu komanso achinyamata komanso olumala amene amasalidwa ndi anthu ambirimbiri ndidzakhazikitsa magulu amene tizakumana kumawodi onse a constituency ya Bale kuti tizakumana pakatha nthawi ngati pachaka umakumana katikotani cholinga kuti tiziona mavuto amene akumana nawo anthu olumala aja kuti tingathandize bwanji amene angakwanise kupanga mabizinesi tizapatse amene angakwanise kupanga phunzira ntchito za manjaso azaphunzira. Kumbukirani mukuonera nkhani za chisankho kuchokera kuno ku MBC. Tipitirizeni nkhani za chisankho. Achinyamata komanso amayi okhala dera la Namisangwani boma la Phalombe awalonjeza kuti apeza mwayi wa ngongole zoyambira ndi kutukulira mabizinesi awo. Imakuyimirira ngati kansala derali pansi pa chipani cha UTM Mai Charity Nyambita ndomwe apereka lonjezoli. Iwo ati ngati angazapambana pa chisankho cha pa 16 mwezi uno adzaonesetsa kuti amayi komanso achinyamata akupindula mokwanira. Iwo analankhula ndi mtolankhani wathu Tumbiko Nyirongo. Pa 16 September zensakikoti ndilisokolera wachinyamata yemwe ndikuwayimirira achinyamata azimayi ndi azibambo onse amene akudera la Machepa constituency komanso Namisangwani ward kuti tiwathandize zitukuko zosiyanasiyana zimene tikakonza kumene kuti akativotera tikhale tikuwachitira anthu akudera kwathu. Misewu yambirimbiri imene yonongeka mabridge tikhala tikuthandiza achinyamata komanso azimayi amene ali m'magulu kumwayi wa ngongole tikhala tikumanga ma CBCC mmene tikhale tikuphunzitsa mwana makamaka amira mpoyamba. Anthu akudera kwathu mbali ya ulimi takonzera kuti anthu amene akhale akupindula mu njira zosiyanasiyana maka ya ngongole maka achinyamata komanso azimayi ngongole zikhale kuthandiza mabizinesi yawo komanso mzipanga pa bizinesi ya ulimi amene azipanga mabizinesi osiyanasiyana ngongole ndi ndalama zimene zithandize moyo wawo wa ulimi kuti azikhala kukolola mbewu zochuluka moyo wawo wasiku ndi siku zitha kama sapota. Ndizayesesa kuti achisikana onse makamaka achinyamata tikatachisikana lekha ngati tikukondera koma achinyamata onse amene ali chidwi ndi sukulu kukhala mapasale amene onse amene ali osowa akhala kulipidwa ma school fees ndi kuma transport zina zonse zimene zimafunika ku sukulu kuti mwana achite. Oyimira chipani cha Alliance for Democracy Afford dera la Mangochi Malombe Ashaibu Mustafa alangiza anthu anderalo kuti awasankhe kamba ali ndi masomphenya otukula anthu komanso derali. Mtolankhani wathu Francis Panda analankhula ndi Mustafa. Simungadalire kuti ine ndikupanga ulimi woti ungapanga sustain banja lako kugwiritsa ntchito ulimi wa mthirira wa makene. Ineyo mogwirizana ndi anthu akuderako komanso ndidzapempha mabungwe osiyanasiyana kuti atibweretsere ulimi wa mthirira weniweni potibweretsera zipangizo za ulimi wa mthirira ma genset anthu azikathirira kutenga madzi mu nyanja mu mtsinje wa Shire kumagwiritsa ntchito pothirira. Komanso tidzapempha mabungwe ena adzatipangira install ulimi wa mthirira ogwiritsa ntchito mphamvu ya dzuwa wa masola
zimenezo ndizotheka. Kwa anthu amene ali kumbali kwa nyanja tizikatenga madzi mu mtsinjemo azikathirira, koma kwa anthu amene ali kumasanje odi nkuona kuti atalikira nako ndi nyanja sitikuti tingowasiya anthu tikagwira nawo ntchito powapangira install zipangizo za ulimi wanthirira zachani zogwiritsa ntchito dzuwa, mphamvu ya dzuwa. Kumeneko sikuti tikagwiritsa ntchito aliyense munda wake ndizovuta kuti ndizotisatheka zimenezozo. Onezozo amene ali ndi kuthekera kuti tiwapangire install pa munda wawo, koma anthu tikayika m'magulu zikakhale ngati ma schemes kuti anthu aja azikalima mwina kapachaka kawiri kapena katatu. Pakutero ndiye kuti vuto limene lokuchepa kwa chakudya la njala tikathana nalo, chifukwa vutolo likubwera chifukwa chakuti anthu tidachuluka nako kuderako. Minda ndi ing'ono imene kukolola munthu akumenya dira kuti ndakolola ineyo atatuta matumba 6 achimanga osatonola, akuti ndayenda panjinga amene ndayenda ndimanyamula matumba 3 ndiye ndayenda ka 9. That means munthu wakolola matumba 9 osatonola. Ndiye akadyetsera bwanji ana banja akalisamalira bwanji ndi matumba 9 amene mwina akatonola ndi matumba 2 kapena 3. Pomwepo pali nkhani ya zinamati, pomwepo pali nkhani ya masadaka, pomwepo pali zisangalalo zosiyana-siyana pa chakudya chomwecho. Ndiye ndikunena kuti ulimi wanthirirawo sikuti tausiya iyayi, tikawugwiritsa ntchito komanso tipempha yemwe akuzapikisana nawo ngati phungu imapayekha dera la kuzambwe kwa boma la Neno a Wilson Ntambalika Alexander ati anthu aderali akadzawasankha kukhala phungu adzalemekeza maganizo a anthuwo, kugwira ntchito ndi mafumu komanso ena onse othandiza pa ntchito za chitukuko. Iwo auza MBC kuti adzaonesetsa kuti anthu ali ndi umwini wa dera komanso chitukuko. Mtolankhani wathu Yohane Taimu anayankhula ndi Ntambalika. Ndikuyima ngati phungu wakudera kunoku pa zifukwa zingapo kwenikweni. Ndili ndi fundo 6 zimene tikufuna kuti titukule dera lino la Simon limene lakhala lotsalira kopsa kwa nthawi yayitali ku nkhani ya kusowa kwa utsogoleri wabwino komanso ndi chitukuko pa nkhani za ndale. So zandipweteka mtima ndayaka kopsa kuti ngati anthu samatukuka kuno kwa Ulisunkhwe tikufuna kuti chaka chinochi kuno kuneno East kubwere chitukuko. Anthu akuno akangotipasa ineyo voti yawo pa 16 September. Njira zokhazo zimene tikuonera kuti kuno kungabwere chitukuko. 1, anthu akuno tikhale ndi umwini wa dera lathu. Tikakhala ndi umwini wa dera lathu ngati mmene timakhala nawo pakhomo pathu okhala ndi udindo ndi ulamuliro otetezera ndi kuona chilichonse chimene chipitika padera pathu, tichite transfer umwini umenewo kudera lino. Komanso tikuyenera kukhala ndi umwini wa chitukuko mudera lathu. Tiziziwa anthu awa aziwe kuti kodi CDF imayenera kugwira ntchito yanji, nanga CDF imene yalandilidwa ndi ntchito zimene zagwirika zikufanana, nanga ma projects amene akubwera ndi ma governmental organizations ena kodi zikugwirizana. So fundo yoyamba ndiyoti tikhale ndi umwini wa dera lathu. Fundo yachiwiri tikhale ndi umwini wa chitukuko dera lathu. Fundo yachitatu ndiyonena kuti tizichita zinthu poyera. Ngati boma limaulula budget imene igwire ntchito chaka chimenecho ku dziko lonse la Malawi, ndikufunanso ine ngati MP anthu azidziwa budget ya CDF. A Blessings Kanyoni omwe akuyimirira mpando wa kansala kudera la Ndirande Nyambado New Lines a chipani cha MCP atsimikizira anthu kuti adzagwira ntchito za chitukuko ndi anthu onse posatengera chipani chomwe amatsatira. Iwo ati izi zingathandize kuti deralo lizakhale ndi ntchito za chitukuko zolozeka monga momwe President Dr. Lazarus Chakwera wakhala akunenera. Akanyona kufotokoza zambiri. Anthu ndakhala ndikuwauza komanso kuwatsimikizira kunena kuti pamene ine ndikuwina pa 16 September as a councillor of Malawi Congress Party, ndikuwina pa tikiti ngati councillor wa Malawi Congress Party, komano tikafika pa chitukuko ine councillor wa wina aliyense kuyambira wa UDF, wa MCP, wa DPP, wa Ford. Choncho mwa ichi nachiona lero lomwe nzeru kuti ndiyende ndicheze ndi abale anga ndi alongo walimbikitsa kuti voti imene kubwerayi isakhale yosungira na mangawa, voti imene isakhale yoyambana, koma tibwere pamodzi ngati anthu amodzi pofuna kukoza dera la Ndirande kuti titukuke. Chitukuko changa chikuzayendera kuti mudzimo tithandizane ngati Amalawi pogwirana dzanja wina ndi nzake. Mwa ichi chifukwa ndikufuna anthu adzandivotere mondipasa mphamvu ndi chilimbikitso chimene akundiuza pa 16 September. Pa 16 September voti yoyambirira ndi ya Dr. Lazarus Chakwera.
yachiwiri ndi yaphungu wa nyumba ya malamulo wa chipani cha Malawi Congress Party amene ali Noli Yakachani. Yachitatu imene ikubwera kwa ine ngati Blessings Canyon amene ndikufuna kuzayima ngati kansala, ndipo ukansala wanga ndi wopambana komanso ndi olimbikitsidwa ndi anthu amundilande amene akundipasa chilimbikitso choti iwowo adzandivotera pa fundo zanga zimene ndikunena zonena kuti chitukuko chitheke, china chilichonse kuti chitheke. Choyamba tilemekeze mafumu, chachiwiri tilemekeze community posankha komiti imene idzakhale kuthandizana ndi mafumu, imene mudzakhale wa DPP, wa Ford komanso wa PP. Popanga zonsezi Dr. Lazarus Chakwera adzayang'ana MP wathu ndikuyang'ana ine ondipasa zofunikira kudera lathu, kutambira ngongole, mabizinesi komanso zintchito. Mwa ichi ndikupempha Malawi nonse kuti pa 16 September zapaseni mtsogoleri wa masomphenya Dr. Lazarus Chakwera pamodzi ndi ife ana ake ngati kansala Blessings Canyon kuti zambiri zisinthe monga Malawi osati monga chipani. Mkulu wa bungwe la National Initiative for Civic Education Nice Trust kumzimba Aaron Luhanga ali ndokhutira ndi mmene miyambo ya mtsutso yomwe anakonza yakhala ikuyendera mbomali. Mtolankhani wathu Evarista Lungu anayankhula ndi Luhanga. Akhala kubwera ndithu ambirimbiri kuzaonera misusowo komanso makandidate omwewo kubwera kuonjezera mwachisanzo tinali ndi ina kwa Mzuma kumene even a former vice president Honorable Khumbo Kachali amene apikisana nawonso pa mpando umenewo wa Mzimba Southwest anabwera anakhala nawo anaona kufunika kwa madebate amenewo. Komanso tinali nawo wina pano pa boma Mzimba Perekezi pamene Honorable Jacob Hara anabwera anakhala nawo ndithu kusonyeza kuti amaona kuti nchofunika chimenecho ndi njira imodzi imene iwo akoza kuzigulisira kwa anthu. Yemwe akuyimira chipani cha MCP pa chisankho cha phungu dala Blantyre Rural Central Moses Banda wati ali ncholinga cholimbikitsa achinyamata kusadalira pochita ulimi wamthirira malo ambiri oyandikana ndi madzi. Banda ati ayamba kale kuphunzitsa achinyamata kuchita izi ndipo kutero kukhonza kupezetsa achinyamatawa ntchito zomwe zikugwirizana ndi zolinga za mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Moses Banda anayankhula ndi mtolankhani wathu Arthur Chokoto. Ndikuyimira ku Blantyre Central chimene ndifuna choyambirira anthu kuno kwine ndi kwathu koma kululesi kwambiri anthu samatha kulima ya ndifuna ndaphunzitse kulima azilimbikira kulima amangodutsa m'mitsinjemo tufuna azilimbikira kulima chimene choyambirira choti ndathandize kwambiri ndi ulimi ndi umene ungapangitse zoti asakhale kupemphapempha komanso ubwino wake ndoti ine ndikuyimira kunoku ngati MP kuno ku Blantyre Rural kuyimira kumene ndikuyimira ine kuno ku Blantyre Rural ndikuyimira pa zifukwa zonena kuti ndaonabe ndithu kuti anthu amene akhala kupanga ndalezi kunoku ku Blantyre Rural Central amene akhala kuyimira wa MP akutenga wa MP ngati business. Ineyo zimene sindupanga nawo ineyo ndalinakati ndine mulimi zakudya za kunyumba kwanga ndimazipeza kuchokera kulimi ndiye ndifuna ndasiyanitsa kale ngakhale mmene ndimauza akazanga kuti ndikuyimira OMP ndasiyanitsa kale pakati pa ndale ndi business yanga ili padera ndale ndizika padera ndalama zimene boma limapereka la sa constituency zimenezo ndizagwiritsa ntchito molondola kuti anthu akudera adzapindule madzi abwino zipatala zisamakira kukhala zolerekana kwambiri chifukwa munthu akadwala amakanika kuyenda ndeno miseuso ikhale abwino chifukwa munthu akadwala amayenera kukwera galimoto kapena kukwera njinga ndiye kuti ayendetse wa mabambo amakafika kuchipatala kuja atamwalira komanso azimayi odwala apakati osati odwala koma apakati azimayi amene wawa nthawi yawo yoti njira chikakwana chipatala chikhale chipatali amaberekera munjira mwana wobadwayo soka limatheka kutigwera sizimachita bwino ndiye chimene ndikufuna choyamba ndichonena kuti ndizasamalire misewu. Tatere mutatsiriza nkhani za chisankho kwa lero. Mkonzi wa programu iyi anali George Banda komanso Savita Wirima. Kufikira mawa pomwe tizabwerenso nkhani zina za chisankho munali ndine Blessings Kanache komanso mzangayu Savita Wirima. Mwakoma nonse.
Protex not only protects against 99% of germs, its breakthrough formula deposits onto your skin and absorbs directly into it, boosting your skin's natural strength from within. Protex, strength from within.